Bymtheg misoedd nesaf basio, mae'r perthynas Becky a'i mam yn dirywio nes bod hi yn mewn i ofal. Nesa nhw'n i weld cyfarfod yn yr ysgol, diwrnod cyntaf Becky mewn ysgol newydd. Diwrnod mewn glyn, sut ydych chi erio? O, dwi'n meddwl. Da iawn, di clywed bod chi wedi bod ar eich chwiliau. O, da iawn, da iawn. So, Becky rwan, beth ma'n i wedi penderfynu ar? Wel, dwi'n meddwl y peth fwyaf well i fi fydd roedd hi'n sort of beth bach well. Oherwydd dydy hi ddim yn siarad. Efallai bod hi'n ddim o dwi'n meddwl mae'n gallu, ond mae'n jyst yn bod yn siarad. A mae neb yn gorfod gofyn cwestiwn i fi nad yw well Thomas. So, ydych chi wedi penderfynu hyn heb i ddech chi'n cael gweld i lefel academaidd gyda? Do. So, ydych chi'n appreciate ti? Yn dwi. Ynda, yn dwi, iawn. Mae'n cael yr rhieni gyda. Haia, Mr Price, dwi. Ydych chi eisiau dod i fewn? Haia, bore da. Dewch fewn. Haia, ni wedi live Becky da fi? Bore da. Wrth roesawu chi i'r ysgol a eisiau ni licio dweud os ydych chi'n gallu gwneud y peth mwyaf haws i cylchu Becky yn yr ysgol, os ydych chi'n licio gwneud so jyst gwneud a gwneud rhywbeth i helpu. Mae fi a Mr Edwards rwan wedi penderfynu beth ni am wneud, so roedd pasio ni mlaen i Mr Edwards. Dwi'n meddwl bod chi'n gwybod dwi'n gweithio cymdeithasol Becky. Ac mae fi yn ystod bod i gael sgwrs. A da ni wedi dod i fyny hefo'r penderfyniad y peth yn well i Becky fydd i fynd i set 5 a 6 oherwydd dydy hi ddim yn siarad. Ac efallai bod hynna yn mynd i fod yn problem. Dwi'n gwybod os ydych chi'n cytuno hefo hynna pobl. Da ni'n cytuno yn llwyr, cos wedi bod o'n bod ni'n dros miw fus wan, a ni'n brin yn siarad efo ni, a da ni'n wrthi dod i'n ddafod ti rwan. Wel, dwi'n meddwl bod penderfyniad wedi cael ei wneud, dim cwestiwn ar bobl. Dwi'n nabod ti'n well na pawb. Dyna ni. Dim os beth sgyn i wneud, da ni wedi gwneud o, da ni wedi gwneud y fydd yn iawn. Reit, da ni barod i fynd i'r dosbarth ta? Da iawn. Felly, mae penderfyniadau am bywyd ysgol Becky wedi cael ei wneud heb glywed unrhyw air ganddi hi, rili. Mae pob peth wedi cael ei benderfynu heb cyfraniad ganddi hi. Rwan, mae'r olygfa nesaf, da ni'n mynd i weld cyfarfod rhwng Becky a'i gweithwyr cymdeithasol, cymeriad, swn i'n mynd ei hoffus, Glyn Edwards. Mae yna dipyn o amser wedi pasio rwan, mae'n gweithio aros yn yr un ysgol ers 2 flynedd, a dyma di'r cyfnod hira iddi aros mewn un ysgol. A mae'n agosau at amser aroliadau erbyn hyn. Diolch yn mewn, Becky. Reit, fel ydych chi'n gwybod, da fi yn ystod Price di bod yn monitro chi am y wsos diweddar. Ac fel ein fi dweud bod dwi'n braidd yn test o'r canlyniadau o'r test o'n yn ei wneud. Dych chi wedi gael y fwyaf yn y dosbarth i gyd. Ond dych chi daw braidd ddim yn siarad.
ac rydw i'n meddwl bod hi'n edrych bach yn broblem. Rwan, ydych chi hefo rhywbeth i'n ychwanegu o gwbl? Na. Oherwydd wyt ti'n person sydd mewn gofal, ac fydd hynna yn risg a risg rydw i ddim yn mynd i wneud. So mae'n penderfyniad i gael ei wneud. Ella na i gofyn i Mr Price jyst cadw llygad ar chdi. A na ni. Iawn, Becky, diolch. Stôn o'r sgal, oes I really want to be put into the higher sex because I really want to be a social worker. But my social worker's not listening to me. Wel, fel am y bywyd yn mynd weithiau, de. You two never listen to me either. I'm going to my room. Mae'r olygfa ola yn dangos dyfodol i Becky. Mae yna flynyddoedd wedi pasio, mae erbyn hyn wedi gadael addysg a wedi gadael gofal. A gawn ni weld sut mae pethau wedi troi allan i'r hi. Oedd gen ti gyfer top intentional. Mor andiolchgar.